Aqyuif nyir deuq-or, iqnan noeqtaq paq-aer ghae-eu dawq heumyav dawq aernaeq mawf nya. Yawbae dawq, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heuzir lafkhoer, maqngeur gar janrgeuf geuf-eu, banrboq boq boq-aer can-eu tsawrhaq deuq-aq, jawrduq yawmuiq ya-awr nae, aqcawq nae noeqhuiq noeqmanr, taqhuiq taqmanr-euq gar yadaq-eu zir keuvle shaw nga. Nyiq dawq tiqdawq nar, jaqmyawf myawf myawf-aer jaqlaer laer laer, aqcawq khoertav maershuir shuir jaq shuir jaq-aer can-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq nae noeqhuiq-awr nae, aqcawq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu zir keuvle nga. Smr dawq tiqdawq-aq, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu, yawqha-euq yawfjir gharduq taef-aer sharnoeq-eu tsawrhaq, daefmuiq daefdzaq-awr nae guiqlanq ghawqmya za gar dur-eu zir keuvle nga. Oeq dawq tiqdawq-aq, yawtsaq yawdawr dawr-aer ngaeq-eu deuq-anr byae-eu, aerdoer-eu, naqgha-eu, muir-eu zir keuvle-euq nga. Ngaq dawq tiqdawq-aq, nuima dawrcoeni taq-awr daef-eu tsawrhaq deuq, aqcawq nae myawfjaq shuirjaq-euq gar yadaq-eu zir keuvle-euq nga. Kof dawq tiqdawq, arsaq saq-eu dawq mae arlawq. Aqcawq-anr yawzeu baw nya-eu, aqcawq-anr taqhuiq taqmanr nya-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq nae yaeqbawq-aer janr-euq gar, aqcawq nae khavdzaq-euq gar yadaq-eu zir keuvle-euq nga. Gaq-euq iqnyir-or, dawq heudeuq lafkhoer nawq-anr aqgeu dawq taf nya. Aqduimaf sharnoeq lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer, iqnyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Yawqghaq navluf nuisar of luf-ur.